ati wakora wanjira atia we yere Madam Sivo mberenda ukava gwaku ne heshima muno lakini muthi oyo ni mundhumburu tondu mukombo asongithiria we bakuvi gutonya nyumba yakwa uyu agito mukombo varia wari arutire akireta bakuvi na nyumba yakwa bondare akigucia bondare kuma gwake akirehera yes na aruthire gutindika mukombo atindikire mukombo muthe wakwa kwa tondu nini Mjane Mjane sijamaliza leke alike si umeona na tukachorote sasa na mumenye mwembere ya kirau yes Sivo na nindira ku respect muno agisongithia mukombo akireta nginyagia bakuvi bakwa nyumba wana mutura wahanditwa mukombo ri no atinirie ndiwambie kugaga mukombo ina guko o to ekarakara agatinatinya akireta guko akiruta barabara kuma gwake barabara yumite ru gwake igiukirira gwakwa igiukirira baba kuvena kishani atiriri ngoja ndi muthiri kwaria na Sivo gwatweterere atiriri Madam Chief ndakuria atiriri cikucio ciothe gura akiuso ni mutumia uyu ri mutumia uyu maheni na atereterera ndiria Sivo ndareterera ndiria uthirie maheni uthire kwa hena akiambiria kuumaga na ngeti yakwa ate ume gwake ukiriria aba mugundari wakwa au kiriria aba kishani wanona mundu tocio alafu ume na ngeti yake rigo ukiriria wake mbiraga na arona ndi very attractive no uramenyana na ciana nene atike na ciana ciakwa no uramenyana nene my first born a university secondary born mwana munene wa secondary au kiriria wake mbira na arambenda wanambukira mbikireta nguvu Sivukenda wona ndeto eno riu akiambiria kugora arambenda tondo no ramenya mutia wa aterera ndimo thiri muze ate gukwenda wo no vana rito ryaku eterera ndirie no ndimo thiri rogama gukwenda ndu riu akiumirira vau akiambirie kuumaga na ngiti yakwa no ore amba gukana vokiugo tiane kandeto icio wana musai moyo wandu kitagwa ng'ombe yetu atesi mureke riu ni arikira kenjari ng'ombe na ukite akireta lakini si muthe wakwa tondu ari mundu munene in the government akimuvota na ukite gwosa kinya ng'ombe no ramenya riu ndatiga wa musie ngoja sijamaliza ndatiga wa musie muthe akathiaga uka weekend before weekend ifike amekuzia ng'ombe mbati alikuja weekend ni vile alikuwa mzee mzuri akuwa ametupa kwake ng'ombe ingeenda tangu mzee akufe huyu mzee amenisumbua akimpenda ni kwanza mungu na ndio murodie uri orampenda kwanza murodie ni ndare na mzee na tena shughuli nako mugunda wako achana na shamba yangu na nikikuletea kwa Sivu wa kwanza ndiye ndo menye mukombo saindino ni kwa Joshua tutikora watu ina thina saindino wengine kwa masalia twanagia thina nao watu leke tuibore arenda gwikandura na Madam Chief na habatara gender balance nyen Sivu ambere mbadie rutondo denyiki haru mutirathikiriria riu urareka oarie I'm genderless wewe when you come walk huko kwa visit na je acha ule nyakira riu leule uretinda ukimwira ati ndoke kanura ndoke mwira wa mbere ri kire kia ndu na you address and you addressing me niwe ni uyu wauga tiwe nienda address Sivu ambaye ciuria nikajibu chief na wakati wangu umeisha akasema niongee paka yangu wewe roatirire waje wakati wako address chief haya Madam Chief wa mbere ni ndina mugunda wakwa ndirabatara guthukuko na mugunda wake ndenda twarie uboro wa accusation kwera gwatire wathie igotini warie maundu maria meguguthitura kuma guciro turarie uboro wa mubaka ne njui wina mugunda turarie uboro wa mubaka yes mubaka no nginya nyambire mugunda tondu mugunda ni gore na muhaka tore gwanya maza Leuri mugunda ri mugunda hatari na mugunda hatiri na muhaka koguo ndambiria mugunda tondu mugunda niguo tumahage na muhaka uriho na ukahandwo mikungu mukombo ucio urauga mukungu mihaka haria na mukungu haria na haria Madam Chief ungithie gutire handu ngirite haya number 2 jere yo bara gakia gathira gwaku ri agakiche akang'ombe what is wrong with you
Nditatera sibu. Ithe worerere ari muoyo uri wana tukiro This eno ni ancestral land, eno ni ancestral land thikiriria. Ancestral land ri uraumirira ku. Your grandfather aramiuria, your father aramiuria. When you ukite kungia tondo muthuri wako no akwide. Ukingia ore kingia ukingia. Tondo when uramenya mbere kwanza tukiara ya fact. We wana ciana nduri. Kana gaku kareka mumu. Wana wabiera nako thikiriria. Ni ciana ciakwa ni mwana ithatu na ndi gukaindathia gutara sivu. Ni mwana ithatu. Urarugani igatumako. Riu riro harakara we songitharia mukungu ugicongitharia mukungu. No gyo kagiro ndona mesa ciana ite muci. Ombera ora we na bata. Tia kugo. Tiga kombera ntiga kugo na mpukira sivu na no nginya bugia maundu mothe. Uko ngati sivu. Uko no sivu no nginya kuga maundu mothe. Riu atinga kwenda. Mugunda warutire barabara gwaku itonya ire gwakwe gaukira kitchen arafu ikaumira gwakwa ngitire akate gwekete no barabara niki barabara egera ko mikombo no ro rutite mikombore wana mutio wa mukombo ndo atemera ndocio wengine ndo atemera ngoja kidogo sirikata ni ngoja namna gani ngoja kenda wendera kwea no to imui ndukajere uguo wewe imui yo na ngombe akabita kwea urambera kwera uguo Madam Chief tamuratiga kugaje moije we mui no to we mui mugunda wako gwatita mugunda wakwa wasongithire mukombo wasongodire mukondo riwo vandite ndwe vagukiuka tuvembe urarutire tuvembe agukiana na season ino ukivanda gijagia gwako ibaga koria ndenda ukoria atiriri uroria nie kana uyu we uraria uri uyu ni uraria muno ni akire we uratuika accused ndakoria atiriri wona ndoka na jaguti ciakwa ri tokora mbembe gwaku kana tokora mbembe kwa mutu uga mbembe ile kwake ciake ile gwake ciako ile gwakwa tondu aba riu baretie survey nginya tumenya atiriri mugunda woyo ukinye but hiyo mashamba na ijua yes ni wega au kena survey kendo no ruthite arafu ugioka na muthe ungi muthenya wingi ona ndira menya urutite ko ate murenda gwaka kiorogi ukaukira bau ta kiorogi ukita kwa mugunda wakwa wako kiorogi ukita kwa mugunda wakwa atiriri I think there's something very aka mwena mathina akoro ni ureka mutumia uyu uguo ri mutumia Mjane abataire kurorwo ni andu othe abataire gukorwo tondo riu ote kauga ndorwo ni andu onde sivu no tunura igona arandendaga kandethera thina kaba kurorwo ni ngikurukia kurorwo nuyu angate problem you are a problem ati Madam Chief ndajia kumaka atiriri noti kuhehera niriri na kuringana na ore uraria we mwei na mugunda wako korea gweta mundu muici no kinya kugera no ndenda gukwira atiriri ngwirire urakinjira kina ni ndamurekera ni tondu riri tiga kuba no murendekera tondu riri tondu sivo kana savia there is something no ramenya sivo kana savia tiga kwaje kandi mundu wa ngoma no nduri ndi mundu wa ngoma ndoreti urona na ngoma tikoma Kondodira une kondodira atia. Kwanza ni accusation. Kurutho huu ni kugate. Ni kugate. Sibo ugate riri. Au kana savea. Mugondo mbembe igakora sisa ndire. Kuna ni siakute siakwa. Mbembe isa ni siakute siakwa. Kioroki wakete na mundu kiwa nurenda kulima kwa. Kae kwa kwani hau. Ukagota ni ndene. Kende muria kioria, kende muria. Kereko. Atiriri. Wanagia na ukigwa to urenda kwiita. Kwiitira ndui. Ndi muhitu kuma ndaciarirwe. Ngijagia mathaa mama ndina miaka 50 kuitira ndui ndina ciana ithatu niwe watore mumene ndite ciana ithi niwe watore mumene na urenda kwendwo ni andu tokaigwa tori mutiganirie ne wanga yurenda ndu ni ndi mwena muno ni ngai wa kwanza urenda kwethio utigicagira atumia awajane mangireti bara no muciarithiri muthuri wake atwa tewe ndeto icio itesekene angateko tacokera uguo kwa mangireti mwana wa Margaret wa mwisho muthuri wake atwa kari wauna no wauna ni wake tawaku no wa confirm tawaku the program mwana ni waku we wera umenyerete na ndenda gukwira gwakwa ndugutonya ndakwira atiriri kigo kiu ni confirm wa confirm yes ndeto icio ni njiguite ati kana kauga gwa kamunya ni gakauka ni na gaciario kamunya ogo ni wetikia yes tondu andu arangikie makiui uragihitha ki ona kama nawe ya ogo nawe no there's a problem. Ata ni kiongo gereko. Mimi ndina thina na kiongo tafadhali. Mugunda wakwa rekana naguo na sibo gagauka na savia. Reu nego tu cira. Yes. Na ndauga atiriri.
ubora ucio muratinda mugitindikana tumigunda guo tugitinda tumigunda ni mutinangirie twatuika tururimi gutire bata wa gutanyamaza ni ndiraria simulikuja kwangu ndauga nonire gwa kamande marenda gutinangania ni ndwaka mugunda kau kaithe anake akamande acio ni bangi wewe bangi unyuite ki we ni getho nyingire sawa wewe watukire tweterere sibwana until njuke kuu gwaku until njuke koguo ngukonifa maundu macio meri wona ndoka na rucio kiroko thaici njetererwo yes ni no kambithira bau sibu ni wewe ndumukorete hau hake ndio ndirenda sivoka niki ndirenda sivoka sivu na ukerujo thaigiro na wenda 12 sivu ni no kambithira bau ngonie muvaka ngonie kinya title D ngonte title D ngonie wega na wone kura mivakeri ni ngakuone kila kitu gutike ndo ndiramenya na ndirenda kumwira atiriri uri ugakora uri guilty akarara hasa ni sawa ita ni wewe ugakora ari murwaru atoro thibitari kaga ukana daktari kesi yorwaru ri ti murimu ucio oni ndetere kesi eno gesibu no toma kesi mama ni masibu mogweka atiriri marwaru ila kwenda gitari sana vile gitari ndauga atiriri ndatu icio cia kinya hau mwanyita mentally very serious na mundu na ambaume ndikwenda mwetanire hapa nja good toka na rucio ngiri no thatu ndakwira ngiri thatu rucio ngiri thatu cia njaguti yakwa turaruta ngiri thatu tondu turagiuka kurora turoka kurora muvaka turoka kurora muvaka na maitho tunakuja kudini kwa hivyo mmepanga kwa biashara tiga kombea tumepanga no ndoni ndio oyo ngirisio no te kamvutio givituka no ndoni ngwese atiriri ona rora njira thiri watigo na thina muthemba no rone nyore rone simu mwoga tida gusoka sokera hapo gikaraga ndi simu akikwambia utoke unakaka ukirinda rundi hapa ndio maundu mara makuri namo ukabira ba ukisania kwa riu ona hapa no renda gukirira hapa wewe ni nani ate mimi ni nani wewe nduri neighbor wewe ndendwe ndauga atiriri na ndeto icio murabana ta muraikeikania ri neighbors ongerera we ongiuga mbu gwaku ri ongete ko ni neighbor ndakajiteke na kabajiti ko tunya mutongi na kugetwa githaka-ini rukatethero kuruma na shibu umenyerere uyu hadi na gathina uri ndikwenda inege na itu we rucio ngiuka ri kore mundu na ngiri cigana ithatu nginya ndore muvaka ucio nyone atiriri turore ati uria wingirite no uria wingirite akarara hapa sero ni sasa wasibu na soke abingurio masitaka sawa ni sasa ndire thie wega asante ndikwenda amutwarane ni sasa ndire wasibu ukaitura rira uria kibana ati ni ndingitikia ni ura imagine ndawa iria ndagitari ucio atheire gutiro ndo ciekire gutiro nanga watuirire wani watuirire ndagitari ucio atinda waciakiritaga wira ni my friend wajirite ati that is this is the perfect pesa situikurira au pesa situikurira tukathikira pesa katukathikira pesa itingio ucio ni niramiria mara kwanza pesa sina thina gucaria itingiurira mithenya ucio murogi no akuire na nie ni mbia nendaga ati na maundu mara monthe endaga ni na thingiria no one wendo wathikira gupia kiroko ni kwanza rekengire ni ona kuri undu nditari ndamwira ni ndirikubambe huko onawe Oke na buri akanyo. Kiro Kenya. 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 Yekadi chupa nyau ni liembo na mimi nyau. Kila mtu atajua. Asa kile keje talengi anajitire agatatu kimuraya asa. Nangwe siemu ni kwa okenda. Kwa vile nana kakede jana kamwena. Kwa vile nana kakede jana kamwena. Ukakora leo mbele.
Asa. Tusengekia no mundu no na kesina nikanya. Ajirete atiriri. Ajirete atiriri niketha ndawa cia kuite wira wega. No anginya toi. Kumbanga. Tani kuja na wenyewe. Ni wali tena kiti. Ikipate wali. Wewe daktari. Wewe mundu asindano kitetwa nginyo mundu asindano. Wana leo mundu asinda daktari. Asa ni ule ndenyo maundu makome kwagirira hau. Ugisukara kathato. Ni mukoni. Ocio. Reke ngwire. Ne mumiria mara. Na ni undu wa marakara nginya macio ri na ndiwe kumumwa ngejokeria atia. Mbeca no wanjokeria na ndiwe kumumwa. No wira kanya. Ningathi kumvurite tawa icio twatigire cio. Kwasome tu yari tu mbere mumenye. Ya tu yari tu. No rona akitie kando akirigirire guria ta. Nikia ta wata ya ta ni. Wana maguta mata ndio mutakugura. Mundu na maguta matatu ndabira agwatekerera kai pesa icio athiraga ku. Kai pesa icio ciothe katwara kuna ni gukathie. Ono ndura makagere atiriri. Tukugura gara tuma nyumba Kurogia tor athiraga agikuroga. Muri mwana kamwana gatujaje tako. Mundu wakatika guku. Leo ni leo. Kesho ni muongo. Irathiraga mithenya thi mugwanja irathiraga. Nani guthiurukite thino ima. Ngira kutekia ri gwati kabani ukira kumua. Ona gari turore ndona mwena kori tukamuthemba. Lakini tuthie sisi Ni ukora ona gitambaya kana no ikuma kio. No ikuothe. baguru birthday. Suti ya ngai. Ya birthday. Iko ni kole kuyokere fresh. Tuthie ni tukacenje ngongo isiendete kuria ndunu. Atiriri hivi mundu acenjie nguo. Samani hala ambere. Organiza vongo. Tuthie tumukore. Niĩ nĩ ngũkua kĩmindo. Ndaika ithano tũtũtwagucenjia. Kama gucenjia mutembe tambulani. Aina. Nĩ kũcio ratũba. Kwendambia wetereria tũmanje. We kĩndũ kĩratũmotere kana nĩ ũmũthĩ mũrayathi kumbamba Tuthie. Sawa, we daika nini? Ndikuda pata kuregi. Siakira rate. Tumekuja. Nituoka ndagĩtarĩ. Tumekuja kudai, tunaona ni kama tuko na deni huko. Mimi ile dawa ulinipatia, my mother ako tu pale. Madhainiro wangu wako pale, nilikuwa nimekwambia umunyonge. Hauwezi huku munyoka na ukaniambia nikupe pesa. 1200 ni tu pesa tudogo na bado wako hapo. Ai, asha. Ngima kana atatu ndagĩtarĩ. Atatu. Acha. Sawa, ni ũgũtũbe. Bwana. Kibokire. Hata sisi Wewe wacha kuwa wangwana hiyo roho wangwana. Asi wangwana. Na ngoma kulika kina mukire ndio ukiuga wangwana. Wangwana sia dhani gana. Kanita ndiye na. Wangwana. Tũbe mbia. Unaona? kuja Mwana. Mwana mwalira kwa wewe ginya mwana wavo. Kanitha andu mavoete mavoe Sana cia kwa ira mkia kanitha ngithire gutire mundu ukakwenie mimi renda Kathikiririe. gutire mundu ngirisha kwegana wamira mikana nasari wamira mukena ngo kwa mwiri umwe ndakondekera wega no kimbira musaindo ngigutire ndo Wanaokira noi. wake na Ni ngithiururuka na gutigwa Acha na watigirie. Ngeia ng'ombe ya white akenjera akinya gukwatira nginya magongo mutumia ucio wa mbovu nuramenya athire Thanksgiving Sunday urakorire omberete abathimbe wacha kutwara matumionete mbeca ciakwa ciku gutirwa nayo tonga fake wawe fake na icio mbia na gutwira aba cionthe no gucokia
Isio tigana na maundu mengi tunaengelea ndio tunaenda murogi wewe murogi wewe fake. Wewe fake. Wewe murogi tena kitani. Wajina sukuru ilikuwa kugoma. Ni sukuru ilikuwa ajira kwa. Na ukendo aise. Gotire. Mundu akadia ndo akateka. Kabisa kwenda wetelelete mundu. Mama wetelele. Ndavo guo. Ono wega kele nyosio. Urare kiao. Ndawa kunyarira. Itiruta wa nasi yango ma. Sawa itiruta we. Hapana. Wanyamazisha. Mtu kama tumeambia. Mbia si atuni sio tenda. Kita tuive.